sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, 1.5 million pesos sa kantidad din shabu. Nasabat ka mga otoridad sa mag-live-in partner kasubagong aga. Konsihal kang Naga, nagdepensa, bakong White Elephant Project ang Naga City General Hospital. Mga pasyente sa Naga City Hospital, padagos nagdadakol urual daw. Naga College Foundation Women's Basketball Team, nagkondusir nin tryout. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Naga City Police Office liwat na nakapuntos laban sa mga personang imbuelto sa illegal na droga matapos na maaresto ang mag-live-in partner na may bitbit ni milyones pesos na kantidad ng subuot shabu. Ang detalye sa aramon sa report ni Melvin Machado. Matapos ang 2 simanang surveillance kamang operatiba hali sa Police Station No. 2 na pinamamayuhan ni Police Major Joe Villonar asin sa tabang kang Regional Police Drug Enforcement Unit naging positibo si resulta sa pinakahuring anti-illegal drug bypass operation kang PNP Naga. 1.5 million pesos ang kantidad kang 175 grams in shabu na bitbit kang mag-live-in partner na subuot taga San Fernando Camarines Sur ang babae asin taga Barangay San Felipe Ciudad kang Naga ang lalaki na natapos ang transaksyon sa Kalaban kang Almeda Highway sakop kang Barangay Concepcion Pequeña Ciudad ni Naga. So estimated nasa 175 grams. Nasa kung babakalon tayo na itong sa value ba kang DDB value inaabot siya ng 1.5 million. Most more or less. Basado sa monitoring kang Naga City Police Office, nakakaabot subuot ang mga suspect sa mga kataid na banwaan kang Naga. Alagad, mas dakula ang ibinabagsak na illegal na droga sa syudad. Ang pagtubod may bako lang digdi sa Naga, but digdi sa Naga ang pinakadakula nindang binabagsakan. Kasi ang transaction ninda minsan kuyen lang palitan lang. So bayong naman ang bilangan. So dikit seconds lang. So nagkaigwa kita ning kuyen kaniyo kay ngani maganda lang ta nagkagatsinda. Presente man sa pag-imbentaryo kamang na-recover na illegal na droga si punong Barangay Francis Mendoza kan Barangay Concepcion Pequeña Ciudad kang Naga na nagpaabot man ng suporta sa kampanya kontra illegal na droga kasabay kang pagmaot na maging drug-free barangay ang sa indang lugar. Ang po mi talaga kaya gusto mi po talaga pa-intensify po ang drug operation po dito sa Concepcion Pequeña. And kami po full support po kami sa mga kapulisan. Tayo po yan ang gusto ming achieve, gusto mo po by next year, siguro pagkatapos ka terminata, gusto mo po drug-free po ang Concepcion Pequeña. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, padagos na pinag-aaram kan Police Station No. 2 sa pamayon ni Police Major Jovi Lunyar kung igwang koneksyon ang pinakahuring na aresto sa anti-illegal drug bypass operation sa duwang naenot na drug operation kang Regional Police Drug Enforcement Unit kung sain nakarecover nin parehong milyones pesos na kantidad nin illegal na droga. Naglalaom si Police Major Jovi Lunyar na makikipagkooperar sa saindang investigasyon ang duwang arestadong suspitsado. Ngunyan mapakitang nahihiling kasi unang-una may pa man na nagsasabi na so atya nahapoton ta dahil ko pa man kung magsimbag sinda salamat kun dahil sumay magigini pa kasi may mga certain rights man sinda but sana makipag-cooperate sa to tanganing mako at ang source and kung saan talaga babagsak. Padago sa mga bareta, mga pasyenteng pinagdadara sa Naga City General Hospital, urual daw nagdadagdag. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Para maaraman kung pirang pasyente ang naglalaog sa Naga City General Hospital pon kang Enero 2 hasta Enero 11, may census ang opisina ni Dr. Joseph Sanchez. Ang average outpatient consultation kada aldaw minaabot subuot sa 300 na pasyente kadaklan animal bite o prenatal check-up. Di man subot na babakante ang emergency room. Kabalit sa dinadarang pasyente, biktima ng road crash. Actually, ang average outpatient consultation po nasa 300 per day. Ang nahiling na outpatient
That includes yung animal bite saka yung prenatal check-up. Sa outpatient lang po yan, that is from Monday to Friday. Ang emergency room po, dakol din siya dahil dahil nahiling minsan na sa outpatient, kung na-classify siyang emergency, entertain na rin po sa emergency room. Inakuman ni Dr. Sanchez na kulang ang bilang kang sedang personahe. Kulang man ang aplikante. Ang iba, mas ginusto mag-abroad. Mantang si iba, yaon sa Bicol Medical Center tahalang kausubot ang sweldo. Ang pinagtutugot kang DOH na 30-bed capacity ang dainaman na sunod. Hulit na 45 pasyente na. Ang nakakonfine na daitama sa 12 pasyente, kada sarong nurse na maasikaso. May paghandal si Dr. Sanchez na masasakripisyo na ang kalidad kang serbisyo kan mga ini. Sa naka-confine po, ikuha na kaming mga pasyente po na confine. Ang registered or approved kang DOH na po is 30 beds capacity kita, pero nagpo-45 kitang patient. So kung sa mana kita duman sa standard kang patient nurses ratio, dapat 12:1 po ang ratio kayan. So nagsusubra na kita duman sa So, pag-araw kaya na sobra na, the quality of service pwedeng mag-decrease po. So, iniiwasan ta po ang araw kaya na mangyari. So, nag-request na po kitang additional personnel. Mientras tanto po sa Biyernes, mapuo naman ang weekly report kang pasyenteng pinagdadara asin binubulong sa Naga City General Hospital. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, matapos mag-atindir sa flag racing ceremony sa Naga City General Hospital, si Naga City Mayor Nelson Legacion, pinaghampang kaini ang mga empleyado ka nasabing ospital para hagadon ang suportan na maipamati isubuot sa mga nagenyo ang tamang pag-asikaso sa mga pinagdadarang pasyente sa bagong bukas na Naga City General Hospital. Padagos pa sa mga bareta, sarong konsihal kang Naga. Pinahimutika na sarong White Elephant Project ang Naga City General Hospital. Ang detalye sa aramunta sa report ni Melvin Machado. Day nagustuhan ni City Councilor Dr. Sani Ranyola ang nakaabot sa iyang impormasyon na may nagpapalakop subot na White Elephant o proyektong dai na papakinabangan ang bagong tugdok asin nag-ooperar ng Naga City General Hospital. Sa paghampang asin pagsimbag sa mga kahaputan kan media kasbagong aga, sinabi kang konsyal na paano subot magiging White Elephant ang nasabing proyekto kang syudad kung arog kaining numero ni pasyente ang natatawan ng asistensya. Paano po White Elephant yan na ang consultation na abot sa 174, no? Ang animal bite treatment clinic, animal bite treatment clinic, ang pinakamataas po itong January 8, 178. Iyo po ini ang mga nagdyan po, ilingon ta po January 2 sagot sa January 11. So sa animal bites may 27, 154, 44, January 5, 55, January 8, 78, January 9, 48, January 10, 26, January 11, 92. So, paano man hindi maging White Elephant? Ipinaliwanag ba ni City Councilor Ranyola na mayo man nabalgar ang Naga City General Hospital sa pag-ako ng dakul na pasyente bilang Level 1 hospital. Inihulita, dakul sa na talaga ang nagpapabulong digdi. Well, actually, bako man po nakalampas. Medyo dakul lang talaga po. Kasi dakul lang? Iyo po. Tarang sa tuya po ba ng Level 1? So, lisensya ang tinao sa tuya, sakod lang sa 30 bed. Pero sa consultation, naman po dyan nakasabi kung sakod pira ang consultation. Mahiling ta po na sa pagbukas, talaga pong kadakol talagang pasyenteng nagduduman for consultation. Si City Councilor Sani Ranyola ang saro sa mga nagmaigot na marealisar ang pagkakaigwaning Naga City General Hospital ang mga nagenyo. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, Commanding Officer kang Rebuilding MPA sa Sorsogon, gadan sa engkwentro. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media, TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.
Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, magiging istrikto ang mga miyembros kan Traffic Management Unit kan Naga City Police Office as in Public Safety Office.
kontra sa mga driver nin Trimobile na nagbabalgar sa ordinansa kan lokal na gobyerno kanaga. Iniman subutan kondisyon sa pag-implementar kan ordinansa na magpadagdag sa pamasahe sa Trimobile na 15 pesos. Kabalian kawaran subut nin disiplina asin pagiging abusado kan nagkapirang Trimobile driver sa mga reklamo kan riding public na kontra sa pagkakaigwanin aumento sa pamasahe sa Trimobile sa syudad ni Naga. Kaya saro yan sa pigya agad naman na pagka iniyo na grant ang sa indang inaagad na increase. Siyempre, si itong disiplina mga mga drivers. Actually, iyan si primary na pigkukontra ka itong mga habok na increase ko masay. Ang rasunin da, gulpida ang mga abuso. Pareho kayan sa mga senior citizens na mimili ng mga pasahero. Sa iba pang bareta, huli kang nag-e-epektong share line na namamatean sa Kabikolan, orog na sa Barangay Dahican, asin Barangay Nakalaya, Jose Panganiban, Camarines Norte, may nagkapirang parasira ang dain makapaghanap buhay huli kan kamugtakan kan panahon. Huli ka initulos man nagpadarani 948 family food packs bilang ayuda sa mga parasira na apektado ang paghahanap buhay. Sa police report, gadan ang sinasabing commanding officer kan Kumiteng Larangan Guerrilla 1 Sub-Regional Committee 3 na pinagbisto kan 9th Infantry Division Philippine Army. Ang nagadan na rebelde na si Baltazar Hapa alias Patrick na subuot may mga kasong pinag-aatubang sa probinsya kan Sorsogon. Binawian in buhay ang nasabing rebelde matapos ang nangyaring engkwentro sa Barangay Tugawi, Gubat, Sorsogon. Bago ang nasabing engkwentro, may nangyari ng bakbakan sa barangay Saangat kan kaparehong probinsya. Sa iba pang police report, nagbisikleta si PNP Acting Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon bilang parte kan liwat na pag-aktibar kan Kasurug Cops Bike Patrol bilang lakdang sa pagpapakusog sa paglaban sa kriminalidad sa rehiyon. Ang mga pulis na nakabisikleta ang ipipwesto sa buot sa mga strategic na lugar para sa mas marikas na pagresponde. Sa iba pang bareta, Naga College Foundation Women's Basketball nagpuunang maghanap nin panibagong matibay na parakawat bilang preparasyon sa masunod na mga laban. Ang detalye sa report ni campus correspondent Kayla Casulia. Sa pagbabalikan NCF Women's Basketball, ginibo kan nakaaging Biyernes ang siindang tryouts. Matapos ang pirang taon na di ipagpapahiling ng tibay kan mga atleta sa hardcourt. Maugmaman ang dating team captain na si Cesare Potente bilang saro sa mga produkto kan NCF Women's Basketball na dakul ang mga bagong atleta na nagpahiling kan siindang interes. Natuwa ko na excited. Then, yun, sobrang happy ko kasi mabibigyan yung magkakaroon ng pagkakataon ma-enhance pa yung skills ng mga ka-team ko and yung may mga potential na mga bagong mga athletes. Pangadi sa Diyos asin guidance man hali sa iyang mga magurang an balo na kan grade 8 student athlete na si Alizarine Odehar sa pagsabak niya sa tryouts. Pag-prepare ko po, nag-pray muna ako kay Lord para hindi ako kabahan. Sabi ko kay Mama, tatry ko yung best ko. Sigun kay Coach Brian Ayo, head coach kan NCF basketball team, inisarong paghahanda sa papaabuton na Prisa at 2024 nagigibuhon sa Legazpi City Albay. Asin magiging magayon na puon kung sakaling magkaigwa nin Bukal Women's Basketball Division. This tryout po we conduct para preparation for Prisa provincial elimination. Then siguro if Bukal permits bumalik yung basketball women's, siguro prepared kami kasi may team na kami. We hope na we invite more players, athletes, women's aspiring players na to try and be part of the NCF Tigers women's basketball team. Para sa One Media, TV48 Naga, Kayla Casulia, Newsbreak.
Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samoyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida, an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga News Break. Dako sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.